Siemanko, działo wszystko? Działo. Dobra, witam was serdecznie, kurde, jest dzisiaj ciepło, widzę jak się, kurde, odbiją w tej kamerce. Czekajcie jeszcze, jedna rzecz. Dzisiaj... w ogóle, jak już mnie słychać, to witam cię, siemanko, Scout. Dzisiaj myślę, że tak, kurczę, wiecie, tak 40 minut pogrom w God of War, a później, jak będą chętni, będzie jakoś ekipa, to se pykniemy w, nie wiem, któregoś koda. Myślę, że tak na szybko jakieś pora partyjek mogę pyknąć. Czekajcie, bo tu mam... To mi na telefonie wiadomości piszą. O nie, wszystko ok. Dobra. Nie wiem jak tam po burzy u was, ale u mnie jakoś przeszła. Niestety jedyny mój podgląd to jest na telefonie, ponieważ jak już mnie tam... sorry. Jak już mnie tam obserwujecie, to komputera jeszcze nie ma. Będzie. Tam pisałem do Arela, którego serdecznie pozdrawiam, czy by nie chciał pomóc mi w prezentacji. On tam ma taka smykałka do nagrywania takich filmów właśnie. Jemu to bardzo dobrze wychodzi, także może się coś uda. Dobra, ja się wyproszczam. Klikam kontynuuj. I jeszcze jedna rzecz, słowencję. Mam nadzieję, że dźwięk z gry jest. Nie mam teraz podsłuchu. Chociaż... Ale to potem. Dobra. Żeby było wam wygodniej. Przełączyłem się na tę kamerkę. Dobrze. Co tu my mieli zrobić? Tu my mieli jakieś dziwne zadanie, którego do końca nie pamiętam. Wiem, że my tu mieli w coś uderzyć. Siedlców porywamy. Ale... Co to jest? Aha. Proszę. No to cośmy pozbierali tutaj. Money. Dobra, tam coś jeszcze jest? Dobra. Tutaj jest taka sprawa, że to mam mieć, ja? Jeszcze coś tam muszę. O ty! No to załatwione.
Liosa! Dobra. Skąd wiedziałeś, że tam jest? No bo wiedziałeś. Żyjesz? Dobra. Na szczęście jest życie uzupełnione. Ale czekajcie. Bo sprawa jest taka, że tu mam do ustawienia coś, ale nie wiem, gdzie jest ta skrzynia. Jeszcze! Oj, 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 dobra. To muszę to wziąć, ja? Dobra. I musimy... Gdzie my musimy iść? To nam się oczywiście nie zapisało, tak wcześniej. Skrzynia co? O, fuck. A my coś stukali, coś my otwierali, nie? Gdzież jest właśnie? Aha, to jest to następne. Dużo tu draugrów! Liosa! Ranny wróg, ojcze! Dobra. Ale my musimy... Tutaj chyba to... Nie, to... Liosa! Ja. Jak to było z tym? Bo wiem, że to miałem ustawione. Aha. Ulfchlaw! Tego nie wiem, jak to otworzyć. Wiem, że to miałem jakoś tutaj pootwierane. Ale teraz nie pamiętam, jak to było. Kurna. Dobra. Olać ten temat. Bierzemy to i lecimy. Już nie pamiętam, jak to tam miało być dokładnie. O, Adamek, dobry. Aha, to mamy. Strasznie dużo tu draugrów! Bingo!
Kamuż tych draugów. A i tu możemy iść. A kuku. O. Czekaj, dobra, to mamy. I gdzie? Tu musimy iść, a? Co tam, panie De Adamek? Jak tam zdrówko? Trochę dużo tych ciał. Powiedz mi, co widzisz? No, to chyba ludzie, a nie giganci. Właśnie, łowcy skarbów. Widzisz pułapki? Faktycznie, jak dobrze, że je uruchomili. Ciesz się, że nie wstali z martwych. Nie mów hop. Posąg! Dotarliśmy! Co to znaczy? Tak jest. O! To Durathror. Jeden z 4 jeleni na drzewie świata. Miał pilnować wejścia do Jotunheimu, gdy giganci śpią. Myślisz, że tam Spoko. jest? Jak tam wyniki? Co w ogóle gro? Bo ani... Bo... Okej, tu wszedł. Popatrz. Widziałem już to pismo. Coś tu jeszcze jest? Jest tu jeszcze coś. Nie ma. Da Adamek, jak tam wyniki mi powiedz? Liosta! O fuck. Aha. Spoko, a skąd ja to mam przynieść? Okej. Coś przegapiłeś. Chyba, że to gdzieś tu dalej jest. Gotowy do akcji! DJ, siemanko. Dokąd teraz? Naszym celem wciąż Chorwacja jest szczyt. Musimy iść w górę. przejechała się po... O! Kiedy ten... Arel, siemanko, witam cię serdecznie. Ja nas przybyda dopiero jak będę miał kompa, ok? Bo na laptopie nie chcę robić siary, wiesz? To jest taki bardziej ten i nie chcę tam robić siary. Ja widział tutaj wiadomości, wiesz jak, ale...
Rany. Najwyższa góra światów. Mama widziała, że to szczyt gigantów? Nie. Jej prośba była bardziej zawiła, niż mogła się spodziewać. Znaczy nie, że siary bez jaj czy ten, ale chodzi mi... O fuck, obejrz. Nie. No, mogę w Black Opsa. Można w Black Opsa albo coś i... Czekaj, tu nic nie ma więcej. Loko, siemanko, cześć, witam cię. Widzisz, Bebe się pytał już kiedy na ten, Znowu te dziwne soki. Jesteśmy po drugiej stronie. Kurde, skądś tu wziąć ten kamień? Tu nie ma skąd tego kamienia wziąć. No mam dane, mam dane. Mam dane, już tak powoli przyzwyczają wszystkich. A to co to? Ach. A ja nie widzę twojego awataru, wiesz? Bo ja i tak widzę czad na restreamie. Także ci nie powiem. Arel, powiedz mi, kajmą te kółeczko. Petrus, siemanko. To chyba imię. Hraezli, czyli groza. Co to? Dziwne. Jest tu świeca splątana sznurkiem i skóra jakiegoś zwierzęcia. To jakiś lampion? Ale nie ma knota. Na nic nam się to nie przyda. Bifrost oświetla nam drogę. Ej, kto zapalił te pochodnie? Na co one zmarłem? Bądź czujny. Aha. Dobra. Będziemy wracać. Okej. Coś się jakaś kruszyło. No. I przystojny. O, wy wariaty jedne. No, nagle się pojawiło, a zaś mi pokazuje, że wszyscy poszli z powrotem. No, ale cóż. Tak to jak się nie czyta na żywca komentarzy. A to co to było? Kurde, to wygląda jak na wieliczce. Rany, co to takiego? Gdzie jesteśmy? W kopalni. Jeśli chwytak dosięga szczytu, nasz cel jest blisko. Na grubieńcu. No dobra, jak go użyć? I teraz zaś pada zagadka.
Wygląda na to, że coś tu jeździło. Aha. Czyli potem będę miał umiejętności, że będę mógł to przechodzić, ja? No, tutaj nie wyleza. Tam też nie wyjdę. Jak tam wejść? Co, żem spierdzielił? Na pewno da się jakoś ruszyć chwytak. Na pewno. Aha, tu się to otwiera i zamyka. Przypuszczam, że być trzeba iść do góry. Chyba wiem, jak to działa. Chwytak jest tutaj. A jeśli ruszymy to... No i... O nie! Lina chyba utknęła pod skałą. To było lekkomyślne. Tak, wiem. Przepraszam. Zacięło się. Ale może wejdziemy na górę tamtędy, kiedy już zajmiemy się nimi. No i my rozwalili. Sayonara. Gotowy! Już nie pojedzie. O. A to co za plugastwo zaś tam stoi? O, chyba mi się zacięło. Wow. Faktycznie zacięło się. Joanna, dobry wieczór, witam. Emil, witam. Gdzie teraz? Kurde. Emil, powiem ci, że nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, Arel mi nie chce powiedzieć. I nie tylko Arel. Czekaj, co tu mogę? A, tu nie mogę, to będę schodził. I musimy iść tędy, ja. Także witam wszystkich zgromadzonych. Rany. To miejsce jest ogromne. To w końcu góra. Wielka. DJ. Ale mi się to myli. Sprawdza, spokojnie. A to co to tu? A tu skrzynia. Aha, tak się właśnie zastanawiałem. Kto obudził wszystkie draugry? Wszystko jasne. Od początku wiedziałeś, jak obejść czarne tchnienie. Nie myśl sobie, żem cię mógł tamtędy poprowadzić, ty kupomięcha. Wiem, jak obejść większość rzeczy, a już zwłaszcza tutaj. Tak się składa, że swego czasu mój ród tu zawiadywał. Podrasował pułapki jotunów, a do tego zmajstrował okrężne Jaka tam ścieżki. platyna. W końcu szczwane z nich lisy. To mi przypomina. Uważaj ta na pułapki. Kurde, ile tu wiadomości.
teraz? Kurde, ci tam dyskusja. Ci tam dyskusja miała ogromną. Oj, oj, oj. Ci tam walczą z wiadomościami. Sporo ciekawych miejsc. Dobra, z nim my se pogadali, ale kurna, że tutaj nie umiał wleźć. Oj. Tutaj już nic. Żadne kółeczko, żadne nic. Aha, to jest zepsute. Aha. Znów pułapki. Tu jest tunel, ale nie zmieścisz się. Idź sam. Dobra. I co, nie zdąża? Żyjesz? Pewnie. No i spoko. I spoko. Aha. Ups. Dokąd teraz idziemy? Maleńce się w końcu teleportować u mnie. Emil! Serio? Jazda! No i prosto. Północy, nie? Super było. Teraz lepiej się spisujesz. Jeszcze któryś. A to co to mogę? A, nie mogę. Kurna, tu jest wszystko jeszcze pozakrywane. Możesz go przesunąć? Wygląda na ciężki. Pewnie, że mogę. Ruszył się! No i koniec. Wagon jest przywiązany. Widzę. Już. Chodźmy! Bo ostatnie napiwki były bardzo, bardzo dawno temu. Wiesz? To ino do aktualnych napiwków pokazuje. A to co to? Może spróbujmy przejść przez tamte wrota. Dobra. Jazda! A, to widzisz. Po co my to tu przynieśli, mi powiedz?
Czy mi ktoś to wytłumaczy? Po to. Aha, dobra. Dokąd teraz? Tędy. Ała, moje oko. Sorry. No, de Adamek, jak dasz na piwo, jak dasz na piwek, to pogorzę. DJ, masz wakacje. O kurde, to my mamy teraz przerąbane. Teraz my mamy przerąbane, co? Dobra, ale jeszcze by chcę to sprawdził. Co to? Aha. Idzie tam jakoś wejść albo coś? Tu nic nie idzie zrobić. Widzę, że tam jest skrzynia. Szkoda, że mamy tu nie. Co tu jeszcze jest? Oh fuck. Okej. Jest tu sporo ciekawych miejsc. Okej. Spoko. Ale gdzie my... Aha, dobra. Dobra, to już wiem wszystko. No. Adamek, tak odoż. Teraz będzie nos męczył po nocach. Czekajcie, to mamy. Tam my mieli jeszcze lecieć. O, coś tu. Nie ma nic. Tu też nic nie ma. Tego trzeba skasować. Tego... Dobrze, tak trzymaj! I po wrogach. Dobra, nie, my kolego nie wychodzimy stąd. My jeszcze stąd nie wychodzimy. A co? O. Dokąd teraz? Widzę wrogów! Jazda! Ha! Wybacz, jeszcze chwila! Gotów! Ten sprzęt. Jeśli się nie przyda, nie ruszaj go. Wiem.
Ale coś ja tu muszę zrobić, czy nie? Nie wiem teraz. Dobra. Mamy coś z nodli. Co? Aha, Dokąd teraz? tutaj. Ja, tutaj. Dobra. Czy coś jest? Nie. Spójrz! Następny lampion! No nie. Zniszczony. Zostaw. Do czego one służą? Jest w nich coś niezwykłego. Czuję to. To działa! Dobra. Ale mnie to jeszcze interesuje tu jedna rzecz. O, nie, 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 my tu tak szybko nie schodzimy, kolego. Kolego, my tu szybko tak nie schodzimy. Idziemy jeszcze tutaj. Jest tu sporo ciekawych miejsc. Bo kuźwa już się stracił. Aha, tutaj jest, dobra. To my tamtędy schodzimy, dobra, pasuje. To chyba kiepski pomysł. Możesz zerwać linę. Może lepiej poszukamy drogi na górę. No ale byliśmy tam. Kurna no. Pajacu. Ta maszyneria wygląda na krasnoludzką, ale kamień robili go Jotunowie. Może giganci nie tylko kopali we wnętrzu góry, ale po prostu tu żyli. Oj, oj, oj. I co ja tu mam zrobić? Nie mam pojęcia. Dokąd teraz pójdziemy? Czekajcie, coś tu musi być, że tam iść do góry. Oj, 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 no. Jak tu kurna do tej góry iść? Aj, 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 ej. Ej, gościu. Jest tu sporo
ciekawych miejsc. Zostańmy jeszcze. Na pewno coś wymyślimy. Dobra, ale kajmu iść. Musimy uwolnić linę. Może się uda, jeśli przeciągniesz wagon. Zamknięte magią. Możesz to odczytać? Tak jest! Zabawne. Co takiego? Ktoś tu napisał tylko dla Jotunów, a ktoś inny dodał i krasnoludów. Mamy też się wpisać? Nie. Idzie tu jakoś wejść? Kurde, nie mam pojęcia, serio. Chyba jedynie tu. Liosta! Serio nie mam pojęcia. Co tu zrobić? Teraz pójdziemy. Fuck. No i teraz mam straszną zagadkę, gdzie tam kurde dalej iść. Nic nie ma, tu nie idzie wyryś. Dobra, jeszcze raz. Znaleźliście dla mnie może tego alchemika? Czekaj. Co ja tutaj... Gdzie ja tu błąd popełnił? Szkoda, że mamy tu nie ma. Liosta! No, wiem. Ale kurde bele. Też nie idzie przejść. No to ja już teraz zgłupią, nie? Serio już teraz tak zgłupiłeś, że nie wiem co to... Co tu ma być? Bo my to praktycznie obeszli całe.
Całym to obeszli i kurna... Tam jest coś zawalone w tej kopalni, ale... No nie było nika jakiejś takiej możliwości. Dokąd teraz idziemy? Nie wiem, ja tu za bardzo zgaduję. I to bardzo mocno zgaduję i nie wiem. Serio nie wiem, gdzie tu... Gdzie by coś było, żeby... Dokąd teraz pójdziemy? Tu maszyni... Też my przyszli na drugą stronę. Ale jak tam się dostać? O Boże, dobra. Już wiem, o co chodzi. Już my są w domu. Dobra. Nie rozumiałem aluzji, ale... Dobra. Wszystko wiem. Gdzie teraz? Chyba jest tam! Dobra. Tu jakoś skrzynia jeszcze mamy? Ale jeszcze nie rozwiązane. Ho, kurde, a mnie już spanie bierze. Oj, oj, oj. Lekkie to nie będzie. No nie. Udało się! Teraz koło linowe powinno zadziałać. Może otworzy nam drogę. Może. A, tam dalej nie mogę iść. Dobra. To jest ten łańcuch. Proszę. Wow, fuck! Co z tym Draugrem? Wow, fuck! Wracamy do koła. No tak też zrobię. Legendarny przedmiot. Dziękuję bardzo, potem poczytam.
DJ, lekkie ataki, nie wiem. Czekaj, jak ja mam iść do tego koła? Tu, nie? Nie, tu nie ma tego koła, tam jest. Jest tu sporo ciekawych miejsc. No ale chyba my już je wszystko odwiedzili. Dobra. To działa! Mamy chwytak! I co teraz? I co teraz, jak mamy ten chwytak? Pasuje! Idealnie! Zaczynamy! DJ, dzięki. Wiesz co? Zawiezie nas na samą górę? Wkrótce się przekonamy. Ci powiem szczerze, że kurne męczyłbym się z tym. Czuję tu coś dziwnego. Nie jesteśmy tu bezpieczni. Nie myśl o tym, co może się wydarzyć. Skup się na tym, co się dzieje i bądź czujny. Tak jest. Nie na sam szczyt, ale już blisko. I sobie my jechali szolum. Dobra. Co się... Czekaj! Ten jest cały! Jakaś notka. Modlitwa giganta. Prosi przodków, żeby go strzegli. I doprowadzili do domu. Chłopcze, Zaczekaj! Ja chyba wiem, jak to działa. Spójrz. Rany. co napisałeś? Poprosiłem, aby strzegli mamę. Myślisz, że będą nas strzec w drodze? Chodź. Powiem wam, hobby czeka na nas długa wieliczce. droga. Dobra. Zrobimy tak, że opcję zapisz. O, to mamy ile? 58 minut. No i to wystarczy. Ho. Dobra. Powrót. I teraz... No źle to robię, sorry. Wow, co Cofnij się! Aby się zakończył gra. O. Tak. Teraz DJ, jak chcesz zagrać, to zapraszam. Jakby ktoś jeszcze chciał zagrać, to też serdecznie zapraszam.
Jest jakoś impreza już. ...210 znajomych. Ach, coś zaś się nie czyta. Są jakieś imprezy? O, Niemiec gra. Coś jeszcze? To co, będzie ktoś grał? Czy nie? O, już jest, widzę. Już. Nie, to 59 minut temu. Halo. Halo, halo. Halo. Stąd? No to dobrze. No. Dobra. Jakżeś chciał, to se pogrómy chwila. Ale z czego mnie już padą na ryj? Nie tylko ty. Ja prawie 24 godziny jestem na nogach. Takiego mam laga w mózgu. Ile stałeś na nogach? Tak, dostałem wyładowaną baterię. Widziałeś, co mi robi z telefonem? No ostatnio go dojść, że ci spod. Mój spot przez broto. Ale że spot to wiadomo. Ale przez kogo to nie mówiłem. No nie. No. Można powiedzieć, że brat dał mi telefon swój za karę. Ja mam teraz z tego Samsunga. Ale piszę i tak z mojego. Ja tylko gdzieś dzwonić tylko z tego. Ty no, przeglądam. Ja chciałem sobie wygooglać coś u niego w telefonie i co ja tam widziałem w przeglądarce. A jak nie będę mówił ciotce, bo go zabiję. Dobra. To co gramy? Publiczny, kampanię czy coś? Co my będziemy robić? Kile i kamienie. Chcesz? Nie, właśnie tu widzę, że tu coś takiego jest. Ale No to będziesz musiał sobie tak na solo słyszysz? pograć, bo to jest taki deathmatch. O, tu jest taki ten Niemiec, masz go w znajomych? jaki Niemiec. O, dobij do mnie jak najszybciej. Pyknę miejsce. Jest jeszcze jedno miejsce. O, Nuketown, jak super. A kto tam chciał z nami jeszcze pograć? Nie wiem, chyba ty jedynie pisałeś. Nie przypominam sobie, żeby ktoś tam jeszcze pisał. Widać, że jestem taki zapałowym graczem. Teraz to naprawdę będzie nuda przez te 2 miesiące. Czemu nuda? Nanek, jak tam u ciebie pogoda? No deszcz był, burza.
Ale minęło. No, obok mojego domu spadło drzewo. Ale to w ogóle normalne jest. No, jakbyś mieszkał w lesie, to by było normalne. Ja Mieszkam przy lesie. Jakiś kilometr mam kilku kilometrów do lasu mam. A ja mam jakieś 3 metry. Hmm. A quick power. A co tak nagle wyrzuciło do menu? Nie wiem, właśnie chyba się mecz skończył. Ale że dołączyliśmy się w końcu? To jest trochę dziwne. Nie no, zwykły wyposaż, kurde mam Jest jeszcze ktoś, cały nikogo listę nie ma. kamuflaża. Nikogo dostępnego nie ma. Nie ma? No cóż. Kurde, mi się spać chce. O, przepraszam. A to od kiedy masz śledzia? Godzina i 5 minut. No cóż, to się potem prześpi. Bo ten bądź jest najważniejszy. Dobre rady dzisiaj. Pyknemy z 2 partyjki i będę uciekał. Dobra. Och, tym razem jesteśmy. O, Niemiec przeciwko. A ten KSC? Mhm. Nasz ulubiony... Ty go znasz? Jasne. Ulubiony gracz. A ten Niemiec, dobra, wiem, który, ten, który na słoju. No i no widzę, że teraz ma inną postać. No. Dobra. Spreching die Deutsch. To jest szansa, że przegramy, co nie? No jak zwykle. Chyba, że się postarasz. Dobra. Ale nie no, ta gra mnie postawiła, że już jestem na samym dole tego. Chyba ktoś mnie zablokował w locie. Jak już zauważyłeś ślanek, staram się nie przeklinać się kiedyś. Ale się dołem zrobić. I mój mnie zabił. O nie, to nie robi. Ale się to rozgrało teraz. No, sorry. Nie no. Oj, oj, oj. Prawie go miałeś. O, cholera, jasna. Jakże mi się zesrał. No, Nagle taki typ od zakrętu wyskakuje, strasznie. oj, oj, oj. Kurde, trzeba się obudzić. O! Co i coś mają coś ostrzejszego? O, fuck. No wiesz co mówi? O, cholera. HDXD zostawili. Dobra. Widzę, że to jesteśmy na przegranej pozycji. No cóż. Ale zobacz, tylko na początku tabeli przynajmniej, no na plus ja. Byłem przynajmniej. To się liczy. Dobra. A co oni mają, a co my mamy? Oni mają Niemca, który ich kieruje. Tylko, że zobacz, ile u nich jest typa, a ile u nas. Oj, ale mnie załatwił. Kuźwa mać. Zobacz, że ten Niemiec, który nas chyba słucha. Ajajaj, dobra. To już widzę, jaki wynik będzie. Wszystko przez tego Niemca, bo postawić serwera. Nie, nie siedzimy na prywatnej imprezie.
Czy siedzimy na prywatnej imprezie? Nie. Kupiłem to stworzona. Taka świeża impreza jak, nie wiem, arabskie gówno. To funkcjonuje. Ej, co oni nie puścili na nas, a co my? Kurna. No to jest góra przegrana pozycja. Ale nie jest taka mocno. O kurde. Tego Cerbera chciałem podjechać. Fuck. Dobra, będę się starał tego Cerbera zjechać. Nie no, ja będę się teraz tego Cerbera wziąć. O fuck. Dobra, po Cerberze. Oj, oj, oj. Dobra, mogę zginąć. Oczywiście nie powinienem, ale mogłem. Niemiec szaleje. No. Ten jeden typoraz nieźle. Ale bardzo nie jakiś pierwszy poziom do wygląda. No Jezu! Przyszedł taki typo, który... Tam się w innym miejscu. Kurde, kolejny serwer, no Boże! Po cholerę tyle serwerów stawiać! Niż one do nikomu nie są potrzebne. Oj, plecy, o ty świnio. Ufa. Ja się boję w ogóle wychodzić stąd. O fuck. Wiem! Ten serwer jest wszędzie. Pozbierałeś to wszystko? Nie zdążyłem. Fuck, ale się im dajemy. Więc zdąż to w ogóle coś zrobić. O kuźwa! No to żeśmy porobili. Nie no, moje ma no ostro. Kurde, Cerber. Ajajaj. To wszystko przez serwera, bez serwera będzie wygrywali. Do końca. Może by się udało coś więcej wygrać. O, zniszczyć serwera. Kurna. Ej. Czy tak się robi? Nie no, bez serwerów i będzie zaraz Ja pierdzielę. HDD. A, to nasz dobra. Fuck. To mi się wybaczyło, bo gdzieś fakt akurat końcu był. Fuck, i Cerber mnie rozwalił, no fuck it. Kolejny serwer? Znaczy Cerber, ta rakietnica. Była trochę przesada z tymi serwerami. O, wreszcie coś my zrobimy. O, od góry A mi. nie ciągle śmierci. Marek, siemanko, siemanko, cześć. O ty świnia. A ten Niemiec tak lubi z tą grę, że tak grasz? Jasny, hopie.
Już wiele on już punktów na mnie nazbierał. Dawaj, trzeciego. Nie zrobię chwilę. O, ham wojownik. Ulubiony ham do ruina. Idziemy. Hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile HCXD in your AO. Ten Azazel chce wyrywać. O, sorry. Nanek! O, Down to fuck. this, pick it up. Ale Niemiec mnie posprzątał. Be advised, hostile lightning strike targeting active. Hostile lightning strike. Tak? Ale nie no, Germany dobrze gra. No to, że tam czasami nie uda mi się go przykilować. No nic, jak zwykle, trafi się do tego, który... Przeładowanie. Przeładowanie broni. No jak? Ej, ten Oliver to kurde jakiś cheater jest. O, baniec. To w ogóle strasznie lubi O moje kurwa. okno. We failed in our A objective. patrz jaka różnica. Też na tobie, Nanek, o nie. Ale on nami powyrobiał. Daba zrobiłeś w locie. Mhm. Try it. There's no way you'll win. Kuźwa, ile Dobrze on powiedziane. punktów nawalił. No. Zobacz ile ma ofiar i ile zgon. Różnica 30 punktów. No słuchaj, tak gromy, no. Co ty chcesz? A z nim to jest nie w porządku. Jak grosz, tak Zbyt trudne. Oj, poniknęło mnie. Tak było piękne. Kurwa, pykam sobie taką gierkę sobie pykam Warframe, nie? Mhm. A ty lubisz takie gierki, w których się farmi? Słuchaj, kiedyś swojego czasu długo grałem w World of Warcraft i grałem jeszcze... No. Jak to gra? Konger. Jakoś tak się nazywała. Już dużo grałem. No, to lubisz. Znaczy lubię, jak To miałem, polecam ci szczerze tą gierę. jak miałem kompa, to grało się. No, Warframe to taka właśnie giera, która do tego by ci się nadała. O, do specjalisty mojego ulubionego jest tylko wojownik. Ty, bo ten Germany może być znowu przeciwko nam. O nie, spójrz na tego typa, który ma prestiż 9. O, dobra, już go nie ma. Wiesz jaką... A nie, jest. Wiesz jaki on ma emblemat? Suck my dick. O nie, tak się nie robi. No nie, znowu Niemiec nie ma. Jakiś majster dołączył. Na pewno z Polakiem. Oj, trudno. Jeszcze na mojej ulubionej mapie. Ja pierdzielę. Reboot Snow. Już myślałem, Lanek, że mnie zdradziłeś i byłeś u niego. Ty się strasznie boisz. No. Mam traumę ostatnio. Boję się o wszystko i wszystkich przez ten mój telefon. Dobra. Jest godzina 11. To młoda godzina. CDP, AO is hot. To Weapons co najmniej do trzeciej mam w planach iść. Nie no, i tak zaraz kończę. Do pracy?
Co? Do pracy? No. Rano. Ciekawe, na kim Niemiec zrobi sobie pierwszego killa. Takie ciekawe pytanie. No na mnie. Chyba zaczynam sobie przypominać, czemu usunąłem tą gierkę, czemu sprzedałem tą gierkę. Kurna Ja czuję, że te serwery zaraz się posypią znowu. Trzymaj się, Adamek, trzymaj się. Ja też zaraz lecę. Trzymaj się. Be advised. Hostile servers inbound. No, mówiłem? Serwera postawili już. O, właśnie przed tobą wylądował nawet. Hostile care package overhead. Kurde, Hostile UAV above. jakieś lagi mam. Hostile race in your AO. No dziwisz się, że mają. Fuck yeah. Ja się nie dziwię, że coś mają. Be advised. Hostile hitter in your AO. Hostile rolling thunder overhead. Execute Kuźwa! that now. Be advised. Hostile servers inbound. Zajebiście. I tak sobie muszę nowego pada kupić. Co byś tu zrobił ze starym? A ty z tym co masz bardziej? Zużył się Be już advised. dawno. Hostile HCXD spotted. Ile on ma tu twój pad? O ty świnio, obejrzyj. Mój pad... Dostałem znaczy dostałem kilka. Jego pada mam od początku, wiesz? Jest to z założenia kanału, czy od skupienia PS-ki? Kupienia PS. Okej. A PS-kę kupiłeś w którym roku? To ty teraz... Teraz mi dałeś zagadka. Nie pamiętam. 2015... Dobra, może wystarczy powiedzieć dawno. 2015, A. wiesz? No to się wyłożył wszystko ze teraz. Jakbym miała tak długo kontroler, sobie rodzice mi dali order z prawego kontrolera. Ty też tak masz, że z tymi nowymi kontrolerami, że one się szybciej psują niż te stare? Nie. Bo kurde, jak ja miałem tego pierwszego pada od PS-ki, to wytrzymał z 2-3 lata. A ten, który teraz mam Moro, to on już klekocze. A ledwo mam go mam go od marca. On już jest zepsuty. A oba przeszły takie same testy wytrzymałości. Tyle jakby raz w bry dostały. Ach, się dałem zrobić.
Ale że się dał zrobić. Kurde, ja będę musiał półsłać trochę ludzi na PS-ie. Jest? I w tym momencie właśnie wiem, że mam lagi. Jak żeście to widzieli na strumyku. Siemaneczko. Tak, widziałem się. Siema, siema, easy. Jak widzieliście tamto, to mam lagi. Szakalaka. Oj, oj, oj. Nie zauważyłem go, już jest ślepy. Jest normalnie już ślepy. Be advised. Nie Hostile mogę care dołożyć, bo zapowiedziano serwer. Oh nice. Co cię wywaliło? Ta, Execute Trader Now. No. A i tak kończę. Ponieważ w grupie jest zbyt dużo graczy. A teraz kończysz potem? Po tym meczu będę kończył. O. Dobra. No ja po tym meczu sobie jeszcze pyknę coś, jakąś inną gierę. Hostile counter A weź sobie cyki, ja gościak. Zobacz sobie tego Warframe'a, bo ci się spodoba. Fuck it. Ale żech to spierdzielił. O fuck. Ja pierdzielę i serwera mo. A wiesz jak stworzyli tą grę w ogóle? Nie wiem. Na początku ci da w kość. A potem będziesz miał łatwo. Aha, godasz o tej tam. Co ja mówiłem ci o tym Warframe'ie, co nie? No ale mam tyle gier do przegrania, że... Wiesz, bo to jest darmowe. Mam bardzo dużo gier do... A nie ma kiedy grać, wiesz? To weź takie wolne i sobie pogrę w tej gierze. O Boże, kolega mi wysyła znowu zdjęcia. Bo się szpanuje, że leci do Ameryki. Do Ameryki leci. No. Zdjęcie z samolotu na Los Angeles. Może zostaw mnie w spokoju, sztypo. Spać mi się. U niego wiesz, która jest godzina? I taka... Nie wiem, poczekaj. Jeżeli u nas jest 21, to już powiem, nie wiem, już... You're letting down the back. No jest 23, to która jest tu w Ameryce? To mają chyba 5 godzin do No i tyłu się... czy do przodu? Nie wiem. Ja ci teraz nie powiem, ale matematyka się kłania. Ciężko będzie. No. No też geografia, bo tam mówi na geografii, że jest tam godzin do przodu, to jest w tym polskim, jest tam ten czas jakoś środkowy. Wiem, że w Rosji bardzo późno się święta obchodzi. Performance CDP. A Come w on. Rosji mają inne święta. Tak. Dobra. Święto Putina. O, skubany. A dobra. Pa, jeszcze mnie ubił. Autobus. To znowu jesteś na ostatnim kilkamie? Co? There's no way you'll win. To znowu jesteś na ostatnim kilkamie? Ty to masz takiego farta do Ale tych patrz, kilkamów. 53 do 9 ma. Czy agent? A? Quickpull by mu pokazał jak się gro, ale... Quickball to quickball. Niemiec to Niemiec, pamiętaj. No. Dobra. Nic. Nie będę A ty kończył. grasz z nim ostatnio? Dzisiaj grałem. Quickballem? Z Quickballem? Nie grałem. Dawno z nim nie grałem. A to jest spoko, że on wrócił na peskę. No.
Ale też tam wiadomo, Nie, go nie było. Pół roku? wiadomo robota i takie inne rzeczy, wiesz? No, nie. Dobra, Do tego po prostu nie grałem. nic, ja się pożegnam tutaj z czatem. No czekaj, możesz się pożegnać, będą cię słyszeć. Żegnam czat, miłego snu, dobranoc. Dobra. Także ja was też żegnam. Dziękuję za dzisiaj wspólna zabawa. Zapraszam ponownie. Nie wiem, jak się uda, to jutro. Jak się nie uda, to może w sobota coś pykna na nowym sprzęcie, o ile się uda. Także wiecie, serdecznie was tutaj zapraszam na kolejne strumyki. Śledźcie tam Facebook, Instagrama i co wam mogę powiedzieć? Trzymajcie się. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Dzięki. Trzymajcie się. Cześć.